Sottor moddhe kon sotto bichar guribe? Sari arjo sotto. Margor moddhe kon margot jeba? Onyo margot no jeba. Margo, omargo. Somoje tomar gyan tha poribo. Gyan thele te margot jeba ho. Te ogyan ole tumi omargot jeba. Omargo ortho sibe duk, mukto noi. Orthat omargo sibe ortho duk. Micche. Mukti pot noi. Margo ortho sibe suk. Se sibe sotto. Sindi muktir pot. Margo, omargo somoje jana poribo tomar, bujo? Iyen margo, iyen omargo. Ei margo, indi jebong, indi omargo, indi no jebong. Se somoje tomar gyan tha poribo. Gyan thele margot jeba, ona? Ogyan ole? Omargot jeba. Omargo ortho si duk, mukto noi. Se omargo hara hoide micche dristi, micche songkolpo, micche bakko, micche kormo, micche aji, micche byam, micche sriti, micche somadhi. Inire hoide omargo. Te margo hare hoide somyak dristi, somyak songkolpo, somyak bakko, somyak kormo, somyak aji, somyak byam, somyak sriti, somadhi. Ei arjo ostangik margo dugottun mukto oye. Ibere hoide somot bidarson bhabona hoide. Somot bidarson. Chitto songjom, somot bidarson. Duita bishoye tumi dokkota obo poribo. Bujho? Chitto songjom ortho chitto pap no guribe. Gopone prokashye hono pap karjo korte parbe na. Jodi chitto songjom, te somot bidarson, duita bishoye dokkota obo poribo. Te gyanir jabotiyo songjojon chinno hoiya jai. Gyani byokti solpo suk porityag hetu jodi bipul suker sombhabona dekha jay, tobe gyani byokti solpo suk obossoi tyag koribe. Gyani byokti nijer jonno, porer jonno, dhon kamona, putro kamona, rastro kamona, emonki apon somriddhiyo iccha kore na. Tini prokrito siloban, proggaban ebong dharmik. Tahole ebar to tumi tahole gyani jino. Gyani gole dukkottun mukto obatte arjo ostangik margo, ei brahmacharya. Brahmacharya kake bole? Je arjo ostangik margo pothe chole, take bole brahmacharya. Bujho? Brahmacharya kake bole? Pothe chole, take bole brahmacharya. Bujho? Kusol dhormo, sapta tringso bodhibhikkhu dhormo di boliyan o tumi. Totha poncho indriyo, poncho bol, sapta bojjongo, sari sotipottan, sari somyak chesta, sari riddhi pat, arjo ostangik margo. Ei sapta tringso bodhibhikkhu dhormo. Ba sari sotipottan, sari somyak chesta, sari riddhi pat, arjo ostangik margo. Ei 20 bo olode lokouttor. Poncho indriyo, poncho bol, sapta bojjongo, 70 olode loukik. Ei loukik lokouttor egottor ole sapta tringso bodhibhikkhu dhormo hoi. Pungkhanupunkkho je nahi buji pare igun, te gyan lab guri pare, te dugottun mukto, te nirban. Tumi sapta tringso bodhibhikkhu dhormo je buji pare, te gyan lab guri pare. Prothom choturarjo sotto, Buddho dhormo. Choturarjo sotto byakkhya gorile hi oye? Sapta tringso bodhibhikkhu dhormo bujo. Aro byakkhya gorile 84,000 dhormoskondho Tripidokke bujo. Ei 84,000 dhormoskondho Tripidokko songkipto gorile hi oye? Sapta tringso bodhibhikkhu dhormo. Aro songkipto gorile choturarjo sottoke bujo. Moto aro choturarjo sotto byakkhya gorile bodhibhikkhu dhormo oi jai. Sapta tringso. Aro byakkhya gorile 84,000 dhormoskondho bujo. Ei je 84,000 dhormoskondho boi loi binil iccho, bari legi, se sutro bile bile bekko di ragei ragei. Bos, ei je doctor, MA, PhD lagette bujodi, no dibo ar. Tumi bujje bol, dai bari. Kaje sada tumi sa age ekbar chinno. Ei je, sigun ei dokke bana dol. Binegun bekko elakke ai. Ei sigun, te ta bol, te milegune tara jibekke bole, ei 15 bo, oi Songjukto Nikai. Khub mulloban upodes age Songjukto. Te aro ek dagi home Mojjim Nikai. Te aro ek dagi home Khuddok Nikai. Aro Buddho Songi. Tarpor aro Jatok. Aro Singholi Grontho. Aro Byakaron Grontho. Progginno Grontho. Logoniti Grontho. No adibo ei bekkun ubere. Hona. Du boi obode, ei bekkan boi dibo re, dibo re. Almari. Kichchu nei gobang manje, ego boi dattun o. Te arekkari Bangala Sangala dega, birat phone ekko bekkun o. Hi wake hona? Hi o? Ai boi no re, o hobak. Ekko boiyo nei hona. Hona. Doctor tak bekkun a. Hodo paribo kune, udebo, gelibo, itte debo je, nole tui ta bazarot jar. Te mui bazarot jeba no dibo. Bazar goron doi. Tara hotelot bhat khan, sa doganot sa khan. Ei sini hi de, hino degede, bujo? Buddho Hanuman hi gotte, si golle, hi golle, hi golle, pa oi jai, phe oi jai. Pa oi jai ham no gojjo, bujo? Phe oi jai ham no gojjo. Te sini golle hi oi, manje hi obo, phe no oba tumi? Pa no oba? E ta unukkune hi de, din din hi de, pa odon, phe oi jadon de, sini. Isilo puribek biye na ore, hawar ore, bolo to maje bije giri oi juna. Te pa ode ham no gojjo bujo? Ha. Phe ode ham no gojjo. Te pa ole, phe ole maje bije giri oi juna. Guri oi juna. Te pa ode ham ani no gojjo, mana oi juna bujo? Phe ode ham ani no gojjo. Ei bhikkhu gune gottai ni, tai ni hi? Pa ode ham, phe ode ham. Ei. Tenga poisa juribi ak. Jani guribi ak. Bicche tenga poisa dile mile juribi ak. Si manje pa ode ham noi. Ei ojile luje si hi? Manje phe noi. Mile juri ni. He? Si hi ham? Pa ode ham, phe ode ham. Ta olo, din din hi odon de? Pa ode ham. Pa oi jadon hona. Phe oi jadon de, bicche ni ai hona. Nijotte nije phe oi jadon hona. Nijotte nije pa oi jadon. Se phe oi je ham, pa oi je ham no gojjo, bujo? Hona? Phe oi je ham, pa oi je ham no gojjo. Nijotte nije hi di? Nijotte nije phe oi jadon. Pa oi je ham no gojjo. Bicche no oiyo ke manje, hona? Bicche no oiyo. Sini guri guri thago gele bije no oto. Burguyo bije no oto, mogoyo bije no oto. Bije be uri khawar bele bolo, ere bije no oto. Ya Tripidokkun judi bekkun tuli pari. Bos. Yo, ei siyo lagette. Tripidokkun de. Ei doctor lagette, Ingreji boi nw doctor lagette, bujo? Nole no lage hona doctor. Ar doctor hissu lage. Abar punorjonmo no ole, mohoda doli, suk bhog no golle, dhormo hormo no golle, orohot oi jebo. Se mohoda doli dhormo guribatta noi, hormo guribatta noi, dhormo hormo golle odin. Mohoda dora tumi dhormo hormo no gojjo, odin, duk peba. Sadharon manuj ole no thakkibo. Motamuti sadharon bhikkhu no thakkibo, sadharon manuj ole no thakkibo. Sadharon bhikkhu ole hi duk pebare? Sadharon manuj ole duk peba, bujo? Sadharon manuj ole no mijibe. Ei, sadharon manuj ole mijile ene duk peba tumi. Ei kubujje gune sadharon manuj ole mijiloi, sadharon bhikkhu loi mijiloi, ene duk paloi. Bujo? Te osadharon bhikkhu nei, siyan jene more kujon nei, gom thagur nei. Bujo? More kujon. Bul hoda hoi hoyon. Sadharon manuj jodi no thago tumi, hona? Sadharon bhikkhu bole jodi no thago, tomar suk obo. Ha, odin jodi no o tumi, suk obo. Sadharon manuj ole tara, sadharon bhikkhu bole tara tumi duk peba, na? Ha, odin thele duk peba. Odin kare koi? Kamolok, rubolok, orupolok, trilokor moddhe dhormo golle, kormo golle jibe odin. Kamolok, rubolok, orupolok, trilokor moddhe dhormo golle, kormo golle, ei odin, ei duk peba duk. Ei je tomar dhormo yo guribar no der, kormo guribar, dhormo hone golle jini pap oi, kormo golle pap oi. Tar hi dhormo? Nabalokottor dhormo guribar hoi diye. Jai? Hona? Nabalokottor dhormo ni goro. Hi hi? Sotapatti, sokridagami, onagami, orohot, margosto, pholosto, acchogar, nirban. Ini olode nabalokottor dhormo ni suk, te dugottun mukto oi pare. Bujho? Sadharon manuj ole ami no thebong ho. Sadharon bhikkhu no obong ho. Sadharon bhikkhu duk ho, sadharon manuj duk. Odin no theba. Te eti olo ye mor, ar no laibo. Te hi obo? Chitto nirod, goti nirod, ei nirban lage. Chitto nirod ole te no berebo hona. Goti nirod, te dili bai no jok. Goti nirod ole hakke undi jiba, hakke undi jiba, ene ju. Nirod otto no berebo de. Ei je mo boiyun bekku tui or hol sangotte iye. Tui or honi. Binoyun bekkun ebole iye age, ja sara se ebole. Ei Samanta Prasad ibo dile ki binoyun hi di? Bekkun icchon diye. Jeda iye binoy. Anda ki poto da ju. Burma kete bujon. Tara bhasha di bile goda Tripitokko tara Rajyo Bhante tara onubad gojjonne. Tara bhasha di hono. Tara bhasha di. Ene bekkune buji paron. Ei je Changma bhasha di pari buji. Changma re yo no paron, muse Changma ikkune no bhasha di yo. Hi? Changma, Changma lega no janon. Te no sigon de. Aro doj bela doj no thebo aro. Ye tumi do no jano Changma lega. Changma lega boi don di je pali don de ye. Ye Mizoramot. Balli sikke bole. Prothom pat, ditiyo pat. Hosa pat, mejja pat age. Ei je hona di, sigibe ni? Ene kola sigibe ni manje? Hi? Se mastor beton diye na oibo? Hi? Changma lega sini sen hamot laga puribo, te sigibakke. Hamot jodi no lagile sen sigibakke. Sini hamot laga puribo de. Sini hamot no lagile manuj sigi de. O, Changma lega poille hamot hajo no jobo de. Ar sini loi kichu beton noi. Office-ot jodi prochar no oite. Ei je kene je hamot lage sigiba. O, accha, tahole no obo. Changma lega jodi nole, iya, ek duju age siye. Ongo ju agon. Sigile paribo guru. O, hajo no jole no paribo de. E Pali ano hajo no buji yo. E icche no sigon de bole. Pali an hi di? Kintu Buddho dhormo golle, Tripitok golle Pali lage. Te Buddho dhormo jodi no golle Pali no lagibo. Pali lagette hitte Buddho dhormo an buji pecche. Kintu arekkan, ini no lagibo, mo hoda hoda, suk bhog no guribi aho. Tarpor punorjonmo no oba. Tarpor dhormo hormo no gojjo. Sadharon manuj ole no thebong. Hona? Sadharon bhikkhu bole no thebong. Odin no thebong ar. Ei, ui. Te nirban loi. Odin thele duk pei ho. Sadharon manuj to duk. Sadharon bhikkhu bo duk. Tumi sadharon bhikkhu no, iyun mana hoi jong. Ei bhikkhu bekkun hoide sadharon bhikkhu. Sadharon bhikkhu hoide bazarot jebak, iskulot puribiya, onath ashram guribiya, ta odhara bak jebakkoi, bazar guribakkoi, iye guri, piye guri. He. Dekkonge thago. Hi mulon dui. Iye guri mulon, angor maj mulon, suguni mulon. Bazar guri, bazar thago re, mui age dekkonge bo. Tui Marma thago, bazare bazare thago, thago, thago. Bazar gora ejode. Tei hidoi hoi, tei hoi. Tel mulonde mok thon de. Tei hidoi, tei. Telo hoi janon, tei hon de. So. E tumi sini no gojjo iye bujo? Bazarot no jeba ho. Te sa doganot sa no heba. Manje ke sini ke dangor degeni kina? Hotelot bhat no heba. Tabor si dangor degene sigon degene. Hona? Hotelot bhat hele ekka saji uni kina? Iye, Joychandra Thakur sorot gele binniya 8ta na iye, te kuri uri ja hotel. Manje songe ibe na, ta mane iye guri, iye de, iye de hotel bola guri. Te bele somme goi. Pinne de. Te kuri uri jon bele. Bhat diyon. Ei kuri uri bhat diyon. Bujo ai. Tarpor dole ade ade, ade ade guri diyon, bijo bijo diyon be. Dole diyon, na dole diyon hon. Ek tenga sekke Pakistan thakke. Ei, to siniyo lagile bade ai. Tumi no hoyo bujo. Hotel jadon di. To gaiba na, 9ta somoi sorot acche. Hotel ni ai sini. Mane songe gaiba na, on diyo. Bhal de. Kintu tenga nei guri somoi lego, tore bejjedi gojjon. Accha, sini ye tenga no maibo ne? Tenga nei gole hi obo de? Mane, mana pai na ba. Se tenga nei guri mui mana holung ya, hotelot, sadharon no somoi gori toi. Hora. Bejjedi obode jeni. Hora. Mana holilu. Se Bangala jadi oye sagan, sagan. Satur pujeni. Somoi oye. Somoi oye jibo. Sa hine sa, sa puje din mane no hobak tore. Mana pai na wa. Ese ni meyun ikko buro, monji ang. Se sa dogano hotel di jar. Binniya. Atto nubo bacche. Asun gor, bhante, sagan. Te mone hojje de bana dibo. Te sommi hoi na di. Sa ta, nasta tasta bek di. Thik hai. Hoje pojje deo. Hoje, hoje, atto pojje nei. Tui mana baje na wa? Sa? Eh? Tui sa hile khai tui. Ekka Bangala jo gijjon. Bujhon? Te sar pojje un gelo. Te ekko din rattun bazar hotte te cycle loi jar babu. Aso ki ranga habor uri di ekko. Se golla Bangal. Te bijar golla, "Ki oye, ki oye?" Sibe. Hoide ei je saga ye ibe. Oi sar boje din no pare. Ei jara jol oye. Mal de hon. Te ute gol hodok icche dam. Te bole eduko icche dam. Te ai di diyo. Te diye te diye. Te diye de ate no legu tare. Ei je no hoye ye buja. Se babu oi diye boje gun. Oi ai di diyo mor boje. Ei jitte mui tomare hulu, sa doganot ar sa no hoyo goi. Bujo? Hona? Mone to da? Sa doganot hi diye? Ar sa no hoyo goi. Bujo? Utta dilung ga. Suna na diliya. Se mujunge obodotte otte. Se ute no dido accha ule kuno. He o didi he. Accha yo Bihu te anta jiyo soman loi. Ene sa dogan loi bela hotte, "Asun, asun." Hi? "Asun, sa khan." E tomar iye sasi horon jiyo buja. Songsa tui no jebe ni? No jai, bei ke diyo bole tui jebe ni ho? Hi? Thali mai. Thik age dibo. Di dai poje de ho. Te di bole ibi. Gat paro no oye oye. Gat paro oye oye. Lajje ba. Ijjot sara. Ijjot sara hamani no gojjo bujo? Hona bo? Ijjot sara hamani no goro. Hobordar. Ini ijjot sara ham. Tumi ibba no gojjo. Tumi ekota nirban goro. Protteke tumi nirban goro, sugo. Bujo? Ibe ui dadi bola uje ono. Iye de? Uje de? Ha? Dadi bola uje.